Dia great, Harry is sanadum, tá mé dá bhliain déag díos, agus is bralam mánaíocht. Pidna sanadum, tá mé ein bhliain déag díos, agus is bralam glathaíocht. Mr. Joshua, agus is evenlam soccer. Is Vishalishna, agus is evenlam Cana. Mera Warganapi. 3, 2, 1. Nu ag bead dé riachta a bháin ráló sa Luathré Mheánaoiseach. Leisna. Uachtar! Uachtar! Yay! Fear no bregach, dití prátaí gach lá. Leisna. Bregach. Bregach. Cén tanamatá an gnocht tábhachtach a bhíoh cónaí ardríthe na hÉireann. Leisna. Cnochtara. Cnocht na tárach nó tara. Mahú. Fear no bregach. Ceapach seachláid san íseo. Harry. Bregach. Bregach, tá ceart agad. Cad é an tanam atá an gló san íseo. Faoin, óim nó uachtar. Joshua. Óim, tá an ceart agad. Agus sin an deire. Má sibh.